Ja, sag emol. Jetzt hat der schun widder s Auto voller Bier gelon. Awwer dir wer ich heit verbirscheln. Desmol kannst nämlich du zu Fuß heimgehn. Des sag ich dir. Hey, awwer hey, des kannst du net mache. Warum jetzt net, hä? Ja, weil's net unser Auto is. Hey, des is mei Auto! Die fahrt mit meim Auto weg! Ja, genau, un mit dem ganze Bier drin, ha? Also Sache gibt's, die Grattler wern aa allweil dreister, ha? Grüß Gott. Grüß Gott. Die vier Radler dät ich abholen. Was für vier Radler? Na, bei mir hat keiner was bestellt. Ja, die haben angerufen, dass se abgeholt werden wollen. Des is e Witz, oder? Mir dären eh, was mer kennen. Ja, ich find's net witzig. Mitten aus meim Mädelsurlaub holt er mich raus, der Zipfel. So hammer's ausgemacht. Ich fahr mit die Mädels zum Wellnessen und die Herren dären Radl fahren. Und was is jetzt? Jetzt kann ich se abholen, die besoffenen Waagscheidel. Nur weil mir den Bus haben. Ach, die vier Radler meinen Se, die hocken do hint. Au, au, jetzt moan ich, mir dürfen dann aa die Helme aufhocken. Entschuldigung? Was denn? Was denn, was denn? Ich wart hier Ewigkeit blöd im Auto rum, nur damit du dei Bier kaufen kannst. Was geht denn jetzt ab? Du hast doch gesagt, ich soll. Was hab ich gesagt? Du hast gesagt, ich soll mal wieder losgehen und mir dringend ein paar neue Dosen kaufen. Hosen! Ich hab gesagt Hosen! Schau dich doch mal an, wie du daherkommst. Des hab ich anders verstanden. Ja, weil du immer des verstehst, was du verstehen magst. Entschuldigung. Bittschön. Kann ich bei Ihnen e Flaschen abgeben? Ja, freilich. Wie viel haben Sie denn? Ja, bloß eine. Ach so, ja, freilich. Die können Sie mir in die Hand geben. Ach, super, ja, genau. So, wunderbar. Jetzt schau, dass du rauskommst. So, schauen Sie, jetzt gehört er Ihnen. Also, des is eines, nein, ich seh die Flaschen aber überhaupt nimmer gehabt. Die kannst nicht einmal als Wärmflaschen brauchen. Was tu ich jetzt mit der? Kannst du mit dem Besen umgehen? Oh wei. Also Ihre Flaschen quasi. Ja. Au weh. Ja, sag einmal, da bist du. Da kann ich dich lang im Garten suchen. Du hast doch gesagt, du gehst in den Garten. Ja, Entschuldigung, ich bin doch im Garten. Im Biergarten. Hab ich des net dazu gesagt? Nein, des hast net dazu gesagt. Puh, und wie hast du mich jetzt da gefunden? Handyortung. Seit wann ist denn bei mir die Handyortung aktiviert? Seit du mir's gegeben hast, dass ma Urlaubsfoto runnerlad. Hab ich des net dazu gesagt? Nein, des hast net dazu gesagt. Ja, und jetzt? Ja, und was möchtest du jetzt hören? Ja, Brotzeit und ein Bier. Was? Eine Brotzeit und ein Bier. Ah! Ja! Jesus. So? Ja, gut, also Brotzeit und ein Bier, bittschön. Alles klar, ich bring's gleich. Übrigens, Geld hab ich für keins dabei. Hab ich dir des schon gesagt? Haha, sehr witzig. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.